Og velkomin aftur í föstudagsþáttinn. Hún Halla Ingólfsdóttir, ferðamálafrömuður úr Grímsey, er komin til mín og hún ætlar aðeins að segja okkur frá fyrirtækinu og lífun í Grímsey og startup tourism viðskiptarhalinu. Velkomin. Takk. Þú ert komin í land, þú náður að komast fyrir óveðrið. Það var óveðrið skall á, já. Jú, ég nú búin að vera töluvert í landi núna. Já, þú ert ekkit í Grímsey yfir háveturinn kannski. Ekki yfir háveturinn eins og því miður. Ég væri alveg til í að vera þar miklu meira. Já. En til þess að ég get vera þá verði ég líka að hafa eitthvað til að lifa af líka. Já, af því að fólk ekkert að flykkjast í ferðir til Grímseyjar yfir veturinn. Það að aukast. Já, já. Það það. Og hvernig ferðir ertu að bjóða upp á? Sko, ég bjóð upp á vinter daytour. Já. Þannig að þá kemur fólk og þetta náttúrulega ævintýri alveg frá því að það leggur á stað og þangað til að gefa tilbaka. Já. Því bara til dæmis sjóferðin náttúrulega töluvert ævintýri. Hún fjóra sérstaklega tíma. Veturinn. Ekki fjóri tíma? Það þrír tímar ef allt gengur vel en það við bestu skilyrði. Hafa verið góð skilyrði í þessum froststillum undanfari til dæmis? Hérna, ferjan búin að við slipp núna í nóvember. Já. Og hérna, það hafa allar ferði leið niður eða hvað? Nei, það hefur verið hérna, fiskibátur úr Grímsey sem hefur verið að fara með frakt fram og tilbaka. Já. Og þeir hafa alveg tekið farþega ef að það hefur verið byggð það. Já. En í talandum svona froststillu, það náttúrulega, þetta náttúrulega ekkert mál í svona stillu. Nei, en, nei. En svo náttúrulega allt annað hvað þið sjáu hérna í firði heldur að þeir eru komin út fyrir fjörðin. Þetta er allt annað umhverfið þar. Oft er spáð snarvitlausu veðri en það er allt í lagi hérna inn á Akureyri en það er kannski þarna úti sem þetta er dýrvitlaust. Það getur náttúrulega verið þannig. En þetta eru vetrarferðirnar en svo ertu með fullt á sumrin. Hvað ertu með þá? Ég er með þarna bara alls konar ferðir. Við erum bæði bjóðu upp á hérna, köfun og snorkl. Já. Og svo erum við með þarna langvinsalasta ferðin hérna ferri daytour. Og það búið að vera mjög vinsæl ferð síðlinn sumur. Er það dagsgönguferðum eiginlega? Þá er það þannig að fólk kemur með ferjunni og ég tek á móti þeim þegar við komum til Grímseyjar. Og við förum norður fyrir Heimskautsbaug og við fáum okkur að borða og ég segi sögur og staðreyndir og skemmtum okkur konunglega. Þessar ferðir eru þannig að þær eru svona pínu breytilegar eftir svona fólkinu bara. Þegar fólki kemur, þá sé ég alveg, já, ok, þessi gerir þetta. Þú lest aðeins í hópin, það eru mörg börn, þá kannski gerir þetta. Já, þannig að þetta er svona klæðskera sniðuna ferði, það er eiginlega engin ferð eins. Já. En snorkl og köfun, þarftu ekki svolítið búnað í það? Jú. Ég er fyrir svona að byggja mér upp búnað, en svo hef ég líka bara fengið góð aðstoð frá öðrum köfurum. Fengið lánað. Arctic Trip, hvenær stofnaðu þetta fyrirtæki? Það stofnað 2015. Já, já. Og fórstu svo beint í viðskiptarhæðilinn, startup tourism? Já, eiginlega, ég fer hérna 2016. Þetta bara þannig að þetta gerðist bara hratt. Ég fekk bara þessa hugmynd. Já. Nafnið kom bara, hendur það á mér, bara allt í einu bara, það bara komið upp. Já, já, þú bjóst í Grímsey þegar þetta gerðist? Ég hef verið í Grímsey síðastliðin sumur, sko, síðastliðin ár öll sumur, sko. Já. Og meir og minna síðastliðin 20 ár. Já, já, já. En ég get ekki sagt að ég hef verið þar yfir veturinn og... Nei. Og ég held að Grímseyingar segi þú getur ekki sagt og sett Grímseyingu fyrir þú búin að vera þarna nokkra vetur. Þá getur þú farið að tjá þig eitthvað. Ég skil, ég skil. En hérna, ég fleit alltaf rjóman af þessu, kem hérna bara með hérna með fuglunum, með farfuglunum og vorinn og túristunum. Og túristunum og gott að einhver sé að sinna þessu. Líf og fjör. Og, en þessi hraðall sem þú fórst á og reyndar ég líka með hælið, hvernig nýttist hann þér fannst þér? Hann nýttist mér alveg helling. Já. Bara þetta var bara ómetanlegt tækifæri að komast í þetta. Já. Þetta er svona, það sækja kannski 100 fyrirtæki að komast eða ekki, þurfi ekki að vera fyrirtæki, þetta mega að vera bara einhverjum með hugmynd. Einstaklingar bara, já, bara ef þú færð hugmynd. Já, sem þið vilja gera það veruleika og komið framkvæmt, þá er þetta sækja þarna og fá 10 vikna bara þétt námskeið. Þú fær bara 10 vikna aðstoð, já. Þú veist, þú bara ert þarna og þú fær bara, heyrðu, mér vantar að, hvernig á ég að gera þetta, hvernig get ég gert þetta? Já. Og þannig er þið bara hjálpað áfram í gegnum allt ferlið. Mm-hmm. Og það er svo gott þegar að þú ert með hugmynd og það er svo, þið langar svo að gera þetta, en vantar eitthvað bara pínu svona... Já, já, smá leiðbeiningar. Já, og bara svona, þú ert að gera þetta og svo líka var einmitt, sem ég varst mjög gott eins og við, í þessu viðtölu við mentorana, já. Að það var alveg bara svona, þú veist, nei, Halla, þú gerir þetta ekki svona. Já, þú Af því að á þessu námskeið þá hittir maður sérfræðinga í bransanum, bara sem eru kannski með hoknir af reynslu úr ferðamennskunni, sem að koma á fundi með hverjum og einum, hverju fyrirtæki eða hverjum einstaklingi og svona, maður getur speglað sig í þeim spurt á ráða og fengið allskins ráðgjöf, alveg ómetanlegt. Mér fannst það, mér fannst bara mjög gott líka að fá bara feedback alltaf á, þú veist, ég fór inn og ég sagði, ég er með þessa hugmynd
og hérna og þá fekk ég tilbaka já þú veist okay þetta gæti gengið svona. Já. Og mér fannst feedbacki svo gott frá mentorunum. Já, já. Og líka bara hérna það svo margt þegar maður að fara svona stað. Þarna varstu búin að stofna fyrirtækið eða hvað? Ég var búin að stofna fyrirtækið. Ég var komin með kennitölu og allt þetta og ég vissi alveg hvað ég vildi. Já. Ég vissi bara ekki hvernig átti að fara að því. Já. En eftir þennan hraðal þá bara settir í gang. Eftir þennan hraðal þá bara fór allt í gang. Þetta þú sérð að þetta 2015 sem ég fæ hugmyndina. Og þetta bara stækkar og stækkar og stækkar. Og 2016 ertu bara byrjað að taka móti ferðamönnum. Já. Já. Þetta magna. Og við ætluðum líka að láta vita því að þessi hraðall, þetta var fyrsta árið sem þú fórst. Já. Ég fór svo annað árið. Nú þau lukku þriðja árinu í vor. Já. Og næsta vor þá fjórða skipti. Þannig að hraðallinn líka að læra og vaxa og vera betri Já. Og betri. Þannig að nú fjórða skiptið að fara í gang og það umsóknarfresturinn rennur út núna á mánudaginn held ég, þriðja des, já. Og það bara að gera fyrir fyrirtæki einmitt sérstaklega á landsbyggðinni að taka þátt, að reyna að komast á hann hraðal. Mér finnst ekki spurning og ég segi það að ég væri ekki komin á þann stað sem ég í dag Nei. Ef ég hef ekki farið á þetta í þennan hraðal. Nei, einmitt. Þannig að Og svo náttúrulega verður þarna tengslanet, þú þekkir fullt af fólki sem var með þér þarna á hraðlinum. Kynntist bara yndislegu fólki. Og þið haldið góðu sambandi. Já, við haldum bara mjög góðu sambandi og fylgjum svona með hvort öðru. Já. Hefurðu farið rúntinn og heimsótt hinn fyrirtækin? Ég á eftir að gera það. Svo kerst maður aldrei. Nei, það líka máli, við höfum verið að tala það alltaf þegar að maður myndi vilja fara, þá high season hjá manni. Já. En hérna, þetta gæti maður alltaf að fara og kíkka á það við veturinn, en mann langar alltaf að sjá hvað þau eru líka að gera yfir sumari. Já, já. Þannig að það verður einhver tímar sem mann nær því. Og... Getur þú nefnt dæmi um fyrirtæki sem voru með þér, sem maður kannski hefur heyrt um eða hefur Sem að voru hérna, í þessu með mér. Já. Að það var hérna, hann til dæmis hérna, í Trausthólshólma. Hérna, já, út í ánni. Jarlinn þarna. Já, hann með eitthvað spennandi út í. Hann með alveg svakalega sniðut. Já. Er þetta í Þjórsá? Já. Hólmi það sem hann bara með svona hann bara með svona eyju. Já, hann er með litla eyju. sem hann á bara og er bara Já. Tekur á móti túristum og dekrar við það. Já, og hann gerir þetta alveg svona svo hann gerir þetta svo skemmtilega einhvern veginn. Ég ekki mál að fara en ég fylgist mikið með honum og mér dauðlangar að fara og hitta hann. Já. Og það náttúrulega allir með einhverra Facebook síðu. Ert þú með svoleiðis? Ég með Facebook síðu, já. Þannig að maður getur fylgst með þannig líka. Já. En svo var hérna Cold Spot sem hérna í Borgarfirði. Hvað það? Mér varst þau alveg mögnu líka, þau eru svona með ferðaþjónustu þar sem eru bara sleppa allir tækni, þar sem bara ferðu og... Leggur frá því símann, Já, leggur bara frá því. Tölvan gerðu upptæk Já. Og svo ferðu bara og slagar. Og hún sem er með það og hún er svo yndisleg og hún er líka svo orkumíkil, að bara, þú veist, að sjá hana þá bara, hún gefur svo mikið frá sér, bara gefur svo mikið orku og geislum. Og svo er fullt af öðru fólki. Já, já. Þannig að við getum óhikað mælt með þessum hraðli að gera fyrir fyrirtæki að sækja og bara takk hérlega fyrir komuna, tíminn er hlaupin frá okkur, eitthvað sem þú vilt koma að lokum. Við ætlum náttúrulega að tala svo mikið Grímsey líka. Þú verður bara að gera annað þátt það. Það er annað þáttur Grímsey, heill þáttur. Næsti. Bjarga Grímsey, er ekki svolítið að fækka þar? Er ekki að fækka svolítið fólki? Það er að fækka allt og mikið og allt og hratt. Þannig að ég verður að til ég færi mér það næst. Takk hérlega fyrir komuna. Bara takk fyrir mig.